Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára beggíne ekkeda duniyattún bisar saidde, hás gorí Bangladecór sorkaror torfottún, Bangladecór sorkarottún bisar sair. Añárar hodún Ruáingga zati Nílar fuddhákottú Arkanot zadde héçe, añárar maa bóinaindór zulúmor bodola loibolla zadde héçe, uggúa ARSOr faáthi báiyainde, añára hodún Ruáingga zatir báiyain, Ruáingga zatir mamala, maa bóinaindór bodola loibolla zadde héçe, tará dóri atkai félaiyé. Bicí zai zulúm gorédde híyan añára fúinni, BDBr sáñte añára yían zainní fúinni. Yé mamalagán óilde 27 tarík 4 mac 2026or gothóna. Añára beggúne yían Bangladecór sorkaror torfottún bisar saidde, yé Ruáingga báiyaindóre ARSOr faáthi ókkole atkai raikké, yían uddár goríbolla bóli añára bisar sair. Hé bisargán onorá beggúne sóo. Hé hísabe añára hás gorí Rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hodún báiyain, ARSAr báiyain, mujahid ól, koumolla bóliyére bálai goríbolla, koumor bálai goríbolla tíaiyé dé hodún manúic Arkanot musolmanoré, Ruáinggaré zulúm goijjé dé hínor bodola loibolla bóli Arkanot zadde héçe. ARSOr fuaindé dóriyóre ki báiyaindóre ki mari félaiyé né, ki mogba gorí gosái diyé hoói no farir. Yíanor bisar añára fura sorkarottún ar fura Ruáinggattún e bisargán sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Te añára ekkán BDB loiyóre de asé házir óidde ki bóli hoité gile, goto macór 27 taríkka hodún ARSAr báiyaindóre, ARSOr báiyainde kidnap goríyóre zulúm gorédde hotáganor añára Bangladecór sorkarottú sára duniyaittún bisar sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Goto macór 27 taríkka añárar hodún noujuwan báiyain Arkanor mazé maa bóindor bodola loibolla zadde thaimor mazé kessú ARSOr fuain ókkol aiyóre añárar noujuwan báiyaindóre átthain sairúan bandíyóre loi giyé goi. Gáitta dóco. Tóile ín uggúa gáitta sur goríyóre aiyé giyé aijja Bangladecór kúle. Tóile bái óttu añára kessú hotábattá fusár goijjé dé thaimor mazé ARSOr báiyainde loi giyé dé añárar báiyaindóre, noujuwan báiyaindóre. Tói añára e bisargán fura Bangladecór sorkarottú óite, fura musolmanor komiti óite, beggúnottú añára e bisargán sai. Onorá bisar yían soóne? Sai. Onorá Bangladecór sorkarottú soóne? Sai. Onorá añárar musolmanor komiti ókkolottú soóne? Sai. ARSOr bordac ín, ARSOr zulúm ín añára ar bordac gorí no farir. No farir. Añára ARSOr bordac, ARSOr zin zulúm gorér, ín añára Ruáingga ar bordac gorí no farir. No faijjum. No faijjum. Onorá yíanor bisar soóne? Sai. Bangladecór sorkarottú bisar soóne? Sai. ARSOr zulúm añára ar bordac gorí no farir. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 tarík, 5 mac, 2026. Toi añárar noujuwan báiyain ódduggún Arkanor modé añárar maa bóinor bodola loibálla, añárar maa bóinor bodola loibálla Arkanor modé Nílar yiántun gáñtthá loiyóre faradde héçe. Toi ARSOr fuain ódduggún saáde aiyóre ki goijjé? Añárar noujuwan báiyaindóre saáde dóriyóre saáde loi giyé goi. Toi loi zonor fore yá añára tarár noujuwan báiyaingínor hóbor battiri añára no fai. Toi ARSOye zodi endilla zulúm ókkol gorá tákile añára ARSOr zulúm, giyan zulúm gorédde yían añára bordac gorí no farir, añára pablik, añára Ruáingga zenní komiti asé, hítarattú bisargán sai. Onorá soóne? Onorá soóne? Zennán niki añárar noujuwan báiyainde, añárar Ruáinggar maa bóinaindór bisar loibálla, bodola loibálla Arkanor modé zadde héçe, ARSOr fuainde dóriyóre bena zulume saáde loi giyé dé, añára felaiyé dé, hóbor battiri no faidde. Yíanor bisargán soóne? ARSOr Bangla sorkaror torfóttun yían añára ziyán niki bisargán sair, ARSOr fuainde saáde dóriyóre añárar noujuwan báiyaingínore Arkanor modé faradde thaimor modé añára felaiyé dé, yíanor bisar soóne? Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026, añára Bangladecór sorkarottú edde fura duniyaittú e bisargán saidde. 27 tarík, 4 mac, 2026or mazé ze añárar ARSAr báiyaingín dóijje ARSOr fuainde. Toi e bisar gán añára fura duniyaittú de Bangladecór sorkarottú saidde ki gorí hoilé añárar zun niki ARSAr báiyain asé, tarare RSO zun asé, iíne dóriyóre becá beci zulum ókkol gorér. Te zibá niki añárar ARSAr báiyain hókkolla buliyóre zibá niki ham gorér, tará hókkolla ham gorér de yían sói no fariyóre bade añára zun niki hókkolla ham gorér, itarare beci ottacár ókkol gorér. Tói inde asé Mog bagi loiyóre uggúa. Ítara Mog bagittú WI ókkol aníyore kemfor mazé fura Bangladecór kuna kuna ítara supply ókkol gorér. Toi añára fura duniyaittú e bisar gán saidde añára zoldittú zoldi añárar báiyain zin niki RSOr átor mazé dóra bondi asé, tarár bisar añára fura duniyaittú sai. Bisar sai. Báiyain, zin niki ARSAr báiyain RSO ye bondi gorí raikké, iínor bisar Bangladecór sorkarottú de Bangladecór prodhanmontri Tarek Rohmanottú añára e bisar gán sai. Añára e bisar gán sai né de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára ekkán hotá loi házir óiyi de, ki buli hoilé, añárar nojuwan bái edún Arkanor zobinot de maa boin bodol, maa boin bodol lobolla zadde thaimot doriyar mazé RSOr fuainde añárar báiyaindóre lot fai, añárar báiyaindóre lot faiyóre mara dara gorí añárar báiyaindóre nikúz gorí félaiye, hóbor sára gorí félaiye. Ei bisar gán añára fura duniyattú sai. Onára soó né de? Onára soó né de? E hóbor yián faiyé de añára ki hattú buli hoilé, añárar báiyaindóre loigil de duwá gaiththa Bangladecór báiyainde, duwá gaiththa loigil, kintu duwá gaiththa loigil de ítarareyó loigil goi dóriyóre, RSOr báiyainde loigil goi, kintu uggúa bái cúuriyóre suk gorí aái zai faijje. Aónor fore bái íbattú añára tazahur gorí saiyí de, añárar bái nojuwan báiyaindóre loigil de, RSOr fuainde. Onára yián RSOr yián bisar soó né? RSOr sáte bisar. Fura duniyattú añára yián bisar sai. Yián añára Bangladecór háttú yián bisar sai. Onára soó né de? Onuród goijjé Bangladec. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára Bangladecór sorkarottú ekkán bisar sair, duniyaittú ekkán bisar sair. Añárar fuainún, añárar bái boinainún Arkanor mazé maa boinor bodola loibolla zadde eçé hotóttu dóri dóriyóre RSOr fuainde añzai félaiye. Te añára zoldittú zoldi añárar fuainún añára ziyata sai. Te añára duniyaittú bisar sai. Añára Bangladecór sorkarottú bisar sai. Te 27 taríkka hodún nozon ARSAr fuain, RSOr fuainde añzai félaiye. Bái boinainún ki zane asé né nái, añára nozaní, añára zane, onárattú ferok sai. Yar age yó hodún dóriyóre añzai félaiye. Añára hín onárattú ziyata ferok sai. Añára duniyaittú bisar sai, Bangladecór sorkarottú bisar sai. Añára hát zur gorí onára hoóidde. Añárar bái boinainún hoçé añzai félaiye añára nozaní. Añárar bái boinainún hoçé lukai félaiye añára nozaní. Añára onárattú bisar sai. Añára kemfor mazé añára RSO no sai. Añára kemfor mazé añára RSO no sai. Onára yiánor bisar soó né? Onára yiánor bisar soó né? Onára yiánor bisar soó né? Añára duniyaittú bisar sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 40 lak Ruáingar bútottún hoggúa murubbiye onorá 40 lak Ruáingare ki hoitó sar, onorá ekká gorí fúni sóiya. RSO ókkole ze zulúm ín gorér fura Ruáinga koumoré, ARSAr nojuwan sáñti ókkolóre dóri dóri iyóre itará añzai feler. Duniyaittún mari feler. Iín honó hálotot añára bordac nogoríyum. Ze zulúm ín gorér, honó hálotot RSO-ye gorédde zulúm honó hálotot añára fura Ruáingaye maf nogoríyum. Dubara tinbar gorí hoó. RSO-ye gorédde zulúm ín añára fura Ruáingaye honó hálotot maf nogoríyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára solilla Ruáingaré bisar didde, añára Bangladec sorkaroré bisar didde, añárar hodún Arkanor zobinor mazé maa boinor hókolla zadde hodún ARSAr báiyaindóre Nilar dhoinda hottú, gáttú faradde zulam mazé ARSAr fuainde aiyóre, añárar hodún mujahed ARSAr báiyaindóre suk tuk bañdíyore, át théng bañdíyore, noborot gorí hoóikka loi giyói. Ín uggúa gañiththá zulúm háiyore Bangladecór zobinor mazé aiccé dé, Bangladecór zobinor mazé foóñiccé goi, yián sulat añára zaiyóre fusár loidde, onorár hon hálot óiye dé, ehón zeto fusár loiyí, te ítara hoódde añáráre ARSAr fuainde kidnap goijjé dé, añáráre ARSAr fuainde loi giyé dé. Te éilla hoiyóre añára zeto hotá gán hoiyé, añára solilla Ruáinga bútottu zuún añárar maa boinor hókolla zar, uúnore ARSAr fuainde añáráre éilla gorí zulúm gorédde, añára zulúm ínoré honó hálote bordac nogoijjúm. Onorá yó añára Bangladec sorkarottú bisar sai. Añára solilla manúic beggúnottú bisar sai. Añára dece bidece murubbi ól asé dé uúnottú bisar sai. Añára honó hálotor mazé ARSAye añáráre gorédde zulúm ín añára bordac nogoijjúm. Honó hálotor mazé añára ARSA loiyóre e zulúm ínor bodola onoráttu sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile kemp 27ttún, aijja 4 tarík, 4 tarík 5 mac, kemp 27ttún 2026or mazé hotá yián añára hoóidde. Tóile aijja añárar báiyain asé nozon, maa boinor bodola loibálla ARSAr fuain asé hoçé Bormár mazé zadde. Tóile zadde héçe, doriyar mazé de asé ARSAr fuainde. Tóile ARSAr fuainde dóriyóre, ehón de asé fuaindor honó hóbor nofair. Héntun duizon noola accíl, noolattún ekzon de asé ki gorí faijje, súri faijje, aigiyé goi. Híba bái híbattún hóbor faiyé dé, itaráre hát théng bañdíyore de asé loi giyé goi. Noolaré yó de asé baijjaiyóre de asé girá girá gorí felaiyé, Allah taré, itaráre hóbor gorí hoibálla bóli Allah toufik diyé. Toi tará de asé ki, tarár hóbor gún faiyé. Te ehón de asé añára Bangladecóre hotán añára hoitám saidde, añára tarár Bangladecór gobornore hotán hoitám saidde, añára yiánor bisar gán sai, ar añárar koumor zedún lidar ókkol asó, decólla bóli ar hoiyóre báfodde, tuáñrattú insáf yián añára sair. Tóile insáf yián saidde de asé, onorá hotá yián ma beggún ma de asé, razi asó né? Añára sai, añára sai, añárar báiyaindor bisar añára sai. Toi alhamdulillah, báiyain añára beggúne guzoridde, añárar báiyain híin añára beggúne loi zan dibar lagiyé de. Goto macór 27 taríkor mazé. Tóile añárar báiyaindóre ki goijjé, dóijje de. Tóile añára ehón hóbor faiyóre de asé, añára ki gorír? Añára ítaralla bóli ar añára beci de asé ki gorír, kucíc gorír. Tóile kucíc gorár mazé kucícor moksód fura gorí faribó, añárar báiyain de asé, sorkari báiyain de faribó, ar añárar lidar ókkole faribó. Te añára tarár zannan añára sair, incállah añára beggúne sódon. Incállah, añára Wabarakatuhu. Aijja Mer 4 tarík 2026. Añára ekkán hotá loi házir óiyi, ziyán niki añárar ARSAr báiyain hodún Arkanor mazé maa boinaindór bodola loibálla zadde héçe ARSAr báiyainde bon gorí felaiyé. Héntu kessú manúic moijjé hoódde fúnir, mari felaiyé hoódde fúnir, ar kessú basi asé hoódde fúnir. Ziín dóijjil héçe bútottu ezzon gáñitta uggúa ki gorí aigiyói, sur gorí aigiyói, híbattú añára mouzu bani faiyí. Hé hísafe añára koume, Ruáingga koume, e zulúm iínoré ar bordac nogoríyum, bordac, tuáñra keén hoó ze? Bordac nogorí. Añára yiánoré bordac nogorí. Ar Bangladecór focásonottú óite, ar Ruáinggar zedún organization asé, politic gorédde báiyain asé, ítarattú añára yián bisar sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 27 tarík 4 macor mazé añárar nozon ARSAr báiyaindóre Bormár mazé añárar maa boinaindór bodola loibálla zadde thaimot ARSA ókkole dóriyóre gaib gorí felaiyé, bicí zulúm askar ókkol gorér taráre. Toi tarár aij foijjonto hóbor nái. Añára tarár hóbor nofaidde yíanolla bóliyóre añára Ruáingga komitir torfóttun Ruáingga pablik ókkole Bangladecór sórkar óite ar añárar Ruáingga zedún lidar asé, Iín beggúnottún añára ei bisargán saiddi. Onorá bisar soóne dé? Onorá bisar soóne dé? Ze hodún añárar ARSAr báiyain aró suóle gaib gorí rakí diyé, ar foijjonto eri no de. É báiyain asé né nái añára hoói no fari. Añára iín bisar saidde, onorá bisar soóne dé? Añára Bangladecór sorhar ar Ruáingar dec bidecór mazé zedún lidar ókkol asé, iín bekkúnor fokkóttun añára ei bisargán saidde, ze hodún ARSAr báiyaindóre gaib gorí raikké, e báiyaindór bisargán saidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2021. Ziín niki añárar Ruáingga báiyain nozon ARSA fuainde dhiyar mazé táke dé, ítara añárar Ruáingga nozon báiyain dóri felaiyé. Ítararé bicí nijjaton gorédde hétolla bóli añára Bangladec sorkaror hañsé aádde, fura koumor hañsé de asé bisargán saidde. Ítara de asé Mog bagile aró ítarar loi eggúa de hétolla bóli, ítarar loi Mog bagile eggúa de hétolla bóli ítara Kebele Códuri gorédde, Kebele Códuri gorédde dhiya zibá asé íbar mazé ítara táke. Mog bagile aró mili zuli aró ítara ki goré, Kebele Códuri ókkol goré. Toi híattú de asé añárar Ruáingga noó báiyain ítara dóri felaiyé. Dóri aró de asé becá beci nijjaton ókkol gorédde yíanolla bóli Bangladecór sorkar zibá Tarek Rahman asé, ítarar hañsé aádde Bangladecór sorkar ziín asé, ítarar hañsé añára bisargán saidde. Onorá beggúne bisar soóne? Onorá soódde? Añárar noó báiyain ARSA fuainde dóri aró nijjaton gorédde yíanolla bóli bisar soódde né? Bisar hattú soódde? Onorá bisar hattú soódde? Añárar Bangladecór sorkar zibá Tarek Rahman asé, ítattú añára e bisargán saidde. Añára zibá niki noó báiyain, Ruáingga báiyain, mozolum báiyaindóre ARSA maincé dóri aró de asé dhiyar mazé becá beci zulum gorédde yíanolla bóli añára e bisargán saidde. Toi hé ítara de asé ziín Bangladecór giya Mog bagi ókkol asé, ziín Arkan Army asé, íba de asé ítara de asé íba loi aró Kebele Códuri gorédde yíanolla bóli ARSA loi aró ítara loi gom. Bangladecór zaha zaha kuna kuna de asé tablet ókkol ARSA fuain loi aró de asé zibá bagi asé tará loi de asé ar tablet ókkol foóñsa. Yíanolla bóli de asé añára ziín noó báiyain ókkol ítara nahókkote mazé zulum gorí aró de asé, dhiya zibá asé, dhiya íba mazé loi zai aró becá beci zulum ókkol gorér. Hé báiyain yíanolla bóli añára beggúne bisar sai né? Añára fura duniyait beggúne bisar sai né?